Zeiðrik og Sædís eru á leiðinni til Indlands í leit að barbamömmu handa barbapappa. Þið munir líka að barbamömmur eru ákaflega sjaldgæfar. Æ, ég vildi að við fyndum nú barbamömmu. Hvað að sjá þetta? Hvað að? Nokkuð að hjá okkur krakkar? Nei, nei, en það allir svo órólegir. Hamingjan góða, brúin brotin. Hvernig komast þau yfir? Ó, þetta djúpt gil. Við verðum að snúa við. Sjáðu, barbapappa! Hann ætlar að búa til brú. Ég held mér takist þetta. En farðu hægt því lestin er svo þung. Ó, ég vona þetta heppnist. Jú, barbapappi bjargað okkur. Húrra fyrir barbapappa! Húrra fyrir barbapappa! Húrra! Loksins erum við komin til Indlands, sjáðu! Töfralandið Indland. Skildu börnin finna barbamömmu þar? Barbamamma, ég varð að hugsa málið. Sýndu mér hvernig þú breytir lögun. Kanntu gyðjudansinn? Langa mig til að sjá slöngudans. Ég hef aldrei séð slöngudans. Hvernig ber að þessi að? Þetta engi vandi. Vonandi móðgast slangan ekki. Gríðastór bleik slanga. Boðflenna. Mikið gaman að vera svona langur og mjór og fimur eins og dansari. Bravo, barbapappi! Kæra takkir. Maður í Lundúnum sem sagði okkur að þú vissi kannski hvar við getum fundið barbamömmu. Ekki veit ég það, en ég þekki vel ríkan mann í New York. Hann á alla skapaða hluti. Kannski getur hann vísað ykkur á barbamömmu. Þá förum við næst í New York. Barbapappi sómadrengur. Gangi ykkur vel. Við verðum að fara sjóleiðist í New York. Ó, svona stórt skip hef ég aldrei séð áður. Ó, gaman að ferðast. Mikið skemmti ég mér vel.